Assalamu alaikum. Gom asó né ze? Alhamdulillah. Onor nam ki nam ze? Añár nam Nazarul Hok. Iín onor student né ki ze ehón giyé de né? Hé, añár student. Onoráttu iskulor mazé ho kelas dóri ho kelas asé de? Añáráttu ek kelas dóri 12 kelas foijjonto asé. Onor iskulor nam ki nam ze? Golden High School. Onorár location hoddúr de iskulor? Añára Camp 7 D Block. Ji, ji. Macállah, onora hontú aidde ziyá? Añára uggwá asé student movement, asé, ji, ji, kiyór babote ziba, Arkanor babote bála ze? Hé, Arkan. Ji, cúkuriya ze. Assalamu alaikum. Walaikum. Aiyó, aiyó, eçé aiyó. Aiyó, aiyó. Tuáñra hon iskulor fuain? Bodda gorí. Hon iskul? Hoddúrot, hon kempot? Tuáñra hontú aidde? Youth student, youth movement for Arkan. Héçe kiyólla gila de? Uggwá movement goittó giyé de no? Kiyór babote? Arkanor babote. Arkanolla no? Thík asé, tuáñra hon iskulot de? Building Hub High School-or fuain. Fañsswá mastoror nam hoó sai. Mastor Ebadullah, mastor Ayaz, mastor Aziz, mastor Hairul, mastor Nur Salam. Hon kempor mazé onor iskul? Camp 7, Block D1. Ho kelas dóri ho kelas asé? Ek kelas foijjonto asé, adá kelas foijjonto, 12 kelas foijjonto. Thík asé, tóile zo. Iín beggún ek iskulor fuain niki? Ji, ji. Hi, tai do, hi, tai do. Walaikum salam. Loi tara re montu loi. Building Hub High School.